Чурапчулу в Гаркелине Салдарга Тихайство, Тансай Нирутос Холлора была нахту колокко кирелле, ролку дукулус не электритен кирбит, убю, арас хайс халарнан, уллереллер сихли, Роман Дмитриев Кепсир. Улус тэгаэстуатын бигэтик сайнарган аныдар программатын чарчитнан тэн эхлектэрэ бэйлэрэн орон тахарбу түптэрэн қалларынан, он ухал ус қардарда қарчыннан көмілхэн уапсайы 17 миллион үп аспысылға бұл қайсқаға анаммыд. Бұл программаға сыллата 10 миллион үбіләхін көрілдер. Бұл программаға бігін эхлектэр түхі қарчыны ұқпыттарын ұшчыны жы ұтары үбіләхін болар. Бұл қарчынын бігін эхлектэр бэйлэрэ Котон тутугар, сюхат гитыгар, италлар. Маңатахынан атын улыстарға қолабыр болуын сөпті ақты ылы ден программа түйерті олағы джекергенге ананан белгер. Ол күрдік туары мостағы әлбетер әті үйті дәлетер улыған джекерген тұруға тұпсарын тұхығар бұрасқылары түңетелілер. Сатурута аты мұғдай нехілеген лоқты ақтыры бұл программаннан туханнылар. Когда я начал вон алтахал тюмень гудян, тюрди солдаты гардиенгати, хасиеская семья, устная материнская капитала, вот тут алта галгабирбит. Букурдук дойдурдунен бир үкебит кризиси тыяжоно септиар жаһларылынан туурурга саңаттан саңаны табулаллары керексебиллиак. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Нюргун Филиппов, Сахат Эльбиниете, Чурапчы.